Good afternoon and Diyos maray na hapon tabi sa Indugabos. Ako po si Attorney Grex Lagman, ang sa indong incumbent Vice Governor. Ang sa kuya tabi na kwalifikasyones manugod sa legislasyon talagang dekalibre. Naging 3-term councilor sa Quezon City, naging sarong kongresista, and sa kuya po sarong incumbent Vice Governor. Ang office po kanserong Vice Gobernador, importante yung tabi ini. Ang sangguniang palalawigan ng Albay is the highest policy-making body of the province. Kaya kaipuan po ang sarong Vice Governor, aram tabi ang sa iyang pigaapod ng mga primerong objeto. Ang primero po is to pass effective and responsive legislation. Pangduba po, mag-adal banugod sa mga solusyon sa mga problema, lalo na po sa satuyang post-pandemic response. Pangtulo po, nag-aadalin maray, manugod sa distinction between the executive post and the legislative post. Importante yung tabi ang mga tugang, tatibad ang ibang mga nagdadalagan para sa mga posisyon, dahil tabi aram ang distinction between an executive post and a legislative post. Nabigiklaim ang gabos ng mga programa kang executive. Dibisil po ang mga tugang because the voters deserve the truth. Kaya po ang tabi maaraman ninda, nakita yaong digde, para maging truthful, bawal ang fake news, kaya po ang tabi, hindi kita maglansi sa tuyang kapwa. The highest constitutional right accorded to a Filipino citizen is the right to vote. Kaya po ang tabi, maaraman kan gabos ng mga kandidato, asin ka mga maboto man arog sa kuya, na ang sagrado pong boto ta, importantihon. So we have to preserve the integrity of the ballot. But how do we do that? We have to present ourselves as honest, sincere, and candidates that really have, a viable program. Ako po, naglutubod na ang pandemya tapos na. Okay, we're entering the post-pandemic era. Kaya po ngunyan, livelihood projects for Albayanos, microfinancing, agro-industrial kung kinakaipuhan, pero ang ecotourism, taon man tabi nindakula o na suporta. Bilang sarong Vice Gobernador mga tugang, ako po, igwa mga scholars. Pero di ko po nanggad pwedeng i-claim na scholars ko sa scholars ni Governor Albichara. Igwa man tabi akong 500 scholars, 4,000 pesos each. But before my term ends, igwa na po mga tulong korporasyon na nag-commit sa kuya that will provide an additional 1,000 scholars. Ini po sarong testamento na ang sa kuyang liderato, piga-respeto, piga-tawan tabi, inin piga-apod na acknowledgement kan mga corporate sponsors ta. Public-private partnership po, importante yung tabi ini. Anong klaseng liderato ang maipapahiling po nindo sa sangguniang palalawigan pagtukaw nindo bilang Vice Gobernador? I think my term as Vice Governor has been very open. Sa Gabos tabi, we have open sessions, we conduct open sessions. Pero ang sa indong Vice Governor po, bakong obstructionist na Vice Gobernador. Meaning to say, pag ang programa kan sa governor, okay, masuporta kita. And the LEDAC, we all know, it's a formal institution. Pero di man tabi kaipuan ang LEDAC puro pirme. Ikaw tabi kaming caucuses before sessions. Every session, yaon tabi dyan si Gov. Albichara, kay Riban tabi ang gabos ng mga board members. Di tabi pigpipili. Arong tabi kan kami gabos, we're on the same page. Ngunyan mga tugang, kay buwan maaraman ka mga tao na may mga vice governor na ma-oppose na for the sake of opposing because of personal reasons, because of personal vendettas. Dipisil tabi ang mga tugang because that will make the people suffer. Nahiling tatabian sa last 2 years kang nakaaging vice governor ta na talagang he will just oppose for the sake of opposing. Dipisil puan. And this Vice Governor po, pag may problema si Gov, I will also tell him, Gov, tibad araw kay ini ang sarupang option na pwede tang gibuhon. Kadakol tabi ang nagilibuhan ta in terms of social services and healthcare. Ang satuyang governor po, naging most outstanding governor in the field of social services delivery. Dahil po, pwedeng gibuhon ani Gov, kundi tabi ang suporta kang sangguniang palaluwigan ng Albay. We have to be a vice governor that listens. Aramtaan ka, boss. That's why I was able to come up with very important pieces of legislation. Ikwatabi kitang Albay Active Ordinance, Transport Ordinance. Ikwatabi kitang Energy Ordinance na kung saan eventually the province of Albay will go green. And finally, naipaserta na ang LGBTQ Ordinance, Anti-Discrimination Ordinance of Albay.
Ano po an sa indong plano para sa paghahanda kang albay en kaso magkaigwanin shortage sa petroleum, lalo na ngunya na nagpapadagos ang giyera between Russia and Ukraine? Ang problema manugod sa kuryente, igwa na po kaming solusyon. Magkakaigwa na tabing Bicol Grid. Ini po importantihon para tabi dahin na kita magparaasa pa sa NGCP, dahin na kita maparaasa sa WESM. Ini po importantihon na maaraman kang gabos na ang kuryente po nagduduman pa sa Manila bago po magbalik sa Albay. Pag iyan po nangyayari, nakulong po ang mga transmission losses. Kaya halangkawon tabi ang kuryente sa Albay. Pag igwana kitang Bicol Grid, we can control our destiny with respect to pegging the electricity prices. Importante yun tabi ini maaraman kang gabos that the power issues will be addressed because of my green ordinance. Igwana tabi kita mga plano na mag-invest on green energy, maabot talaga ang panahon that the fossil fuels will be depleted. Maubos ang gabos mga tugang. So baski nga medyo expensive inipig-apod na green energy, ining solar energy, wind energy. Igwana tabi kita mga pilot projects nagigibuhan ta, dyan tabi sa Albay Farmers Bounty Village na kung saan po ang part tabi kaan, mga 60% kan sa ng electrical needs will be powered by solar energy. Importante yung tabi maaraman man kang gabos na ang cooperativism is a very important tool to develop the livelihood support programs that the province of Albay will undertake para po sa mga Albayanos. Kadakol po, the next few months will be very exciting. Dakulong tabi kitang mga lessons na naukudan this pandemic and in this new pandemic, in this post-pandemic response, we will go digital. Madukol po ang mga cell sites sa Albay. It will make the process of doing business easier. Mga tugang kay po ni inputa, oil is part of the equation when it comes to producing products. So kay po talaga po, Bicol Grid for the province of Albay. If in case tabi makabalik ka mo sa sanggunian panglalawigan kan Albay comes July 1st, ano po ang first priority nindong gigibuhon para mabago ang sistema sa sanggunian to make it more accessible sa mga Albayano tabi? The first order of business is to clean the house. Importante yung tabi na maamyandaran ta ang internal rules of procedure. Taduman po, kay buwan mag-iigwa man tabi kitang committee ba. Agriculture driven po ang economy kan Albay. Kay buwan tabi matawan ini kita kulaon na importansya. Bilang Vice Governor po, I would play a more active role in the agricultural recovery of Albay. Maski nga ipigigibunaan mo niyan, I would like to say that the province of Albay, sa bilog na Pilipinas, ang solamenteng igwang Albay Farmers Bounty Village. One-stop siya po ini, gabos na human infrastructure development, manugod sa farmers, manugod sa mga parasira, pigigibon na po ini. And just to say to everyone, ang samuya po na sessions are open and gabos tabi talaga invited. Igwa pa pong libreng pagkaon. For the first time, di tabi ni Daan ever na matian sa mga previous ang kunians. Mula ko tabi iparam sa gabos that kitang mga ilihidong opisyales, yes, that's true, iwang mga distinction sa satuyang mga posisyon, but at the end of the day, we must be on board. We must be on the same page every time. Lalo nang kunyan po, delikaduhon po ang post-COVID response ta kung mag-fail. Kaya kay po tabi, daon naman sa mga tao na talaga nagtutubod sa mga programa na aram ta, many Albayanos will benefit. Mga tugang, ang sa indong Vice Governor, pag may problema, mataraman. May problema. We have to solve the problem. And the solution to that problem is always a collective solution. Gabos tabi ng mga board members involved, maski nga ang executive bigi involved taman. Because this is a very small dynamic that we are actually having. Ini pong executive tab ako man padbe arog ini kang bilog na Pilipinas na dokolaon, ang legislative tab ako man po arogaan. So kay puan po everyone on board, everyone on the same page. Arog tabi ka na ma-expect nindo sa sakuya as Vice Governor. May mga nahihiling pa po kitang na mamalimos digdi sa tuyang probinsya, digdi sa Albay. Paano to po sinda matatabangan? How would you fight hunger po sa bilog na probinsya kang Albay? Okay. Thank you. Ang question po is a micro problem. But ang importante po dyan, kay Puan, we have to attack the problem sa pinaka-kosa kaini. Ang mga akinaan, may mga magurang na daing harong, daing maray na housing, daing trabaho. Kay Puan tabi,
ang mga pigigibo kan provincial government of Albay ipadagos. Igwatabi kitang housing char na ngunyan sa Albay, provincial government. Dahil tabi aram kan mga tawuan, taan sa tuya tabi man na gobernador, dahil man tabi nagpaparahambog. Okay? So ini po, kayo po ang taki housing program na talagang makaka-address sa mga homeless individuals na may mga aki na yaon na sana po sa mga streets begging. Aram taga boss na under pertinent laws, bawal ang begging. So kayo po tabi, makipag-coordinate kita sa DSWD. We have to coordinate with our Provincial Social Welfare Development Office. Again, I would like to reiterate na kita po ang may pinakahalangkaw na rating when it comes to social services delivery. And I would like to take exception naman sa tinaram tabi ni former Vice Governor Harold Imperial. Very busy po ang Albay Farmers Bounty Village. Every day po may activity doon. Yan ang problema when we just state something na di man talaga kitang prueba. Eh di man dito sa tao na pwedeng magdepensa sa diri niya. Anyway, ako na sana matepensa. Duman po, kadakol na mga programa kita duman. Iwan na kita mga hybrid cows, hybrid carabaos at produce milk. Padagos tabi duman ang mga pigaapod na capacity development training programs para sa mga parasira, para uma. And eventually, ang rice sufficiency should be addressed. Dahil tabi ako dito po sa pigaapod na rice farmers financial assistance na halip po ini sa mga pigaapod na taxes on imported rice. We have to develop the capacity to have our own rice sufficiency in the province of Albay. Kamotabi, as presiding officer kan pig-apod ng August body, kay Vice Gov 3 years na, kay dating Vice Gov naka 9 years na. So, sa endong term na pigserbihan as of now, ano tabi ang landmark legislation na naipasar during your term na sagkod sa ngunyan, padagos na namamatian kan mga Albayano? Salamat, Direk. Actually, the question can be answered in a very short span of time. Legacy man sana po ang pinag-uulayan digde. Primero po, sa Albay Active Transport Ordinance. Ini po importantihon, taka nag-igwa tabing pandemya, nagdakol tabi sa mga bicycle riders in the province of Albay. We have tapped foreign countries who will donate their own resources para mag-igwa tabi kita mga pick-upod na mga traffic and road systems na pwede na pong gamiton kan mga bicycle riders Importante yung tabian because the cost of fuel halangkawon and makaka-save sinda. Pangduba po, ining Albay Green Ordinance. We have to eventually go green. Dahil tabi kitang way to do otherwise. Ang fossil fuels po is a finite resource. Kaya po ang maaraman na ini mga problema sa kuryente can be resolved by investing on solar farms. And si Governor Albichara, ang kadaklan tabi kan mga board members if not all, will support this Albay Green Ordinance. And pangtulo po, finally, in the province of Albay, igwana kitang true inclusivity. Importante yung tabi maaraman kang tagabos na Albayano na ang dignidad ninda piga respeto. As a lawyer, makulog sa kuya pag ang sarong bakla, tomboy, or whatever po man ang apod sa inda under the LGBTQ ordinance, nadidipisilan to get competent legal services, tasinda po member kang third sex. Ngunyan po, for the first time sa bilog na Bicolandia, igwana kitang anti-discrimination ordinance. Thank you. Ang kooperatiba po talagang makakatabang para makatindog sa sadirindang paa ang mga paraoma o ibang organisasyon na day maging palaasa sa gobyerno. Kaya lang, not all LGUs igwaning local cooperative development office and local cooperative officer. In your term po, sa pagtukoy nito bilang Vice Governor, paano ta po ma-engage ang local government? Anong legislative action pwede tang ibuon to engage the local government units na mag-establish ng opisina and mag-designate ng kwalipikadong cooperative officer? Ang cooperativism po, importantihon ining aspeto kan paggogobyerno. And ini po, sa gabos ng mga fora, tinaram ko na tabi ini, that the cooperative movement will not only deal with the cooperatives pertaining to farmers or pertaining to fisher folk. Importante po na maaraman kan gabos na igwana kitang track record manugod sa kooperatiba. That's one advantage that I think I have. Tagiri po ko natabian sa Quezon City. Nag-iigwa tabing cooperative movement sa mga TODA, Tricycle Operator and Drivers Associations,
were able to put up cooperatives na kung sa intabi ang sa indang pigaapod ng mga produkto, pigpapabakal ninda sa public at large na may profit. Pero sinda mismo sa mga members kang kooperatiba, araw kang REDA, araw kang Sparkplug, pigpapabakal sa mga membro without any kind of profit. Kaya po ang tabi maraman kang gabos sa mga Pilipino ngunyan, particularmente mga Albayano, are very excited about this cooperative movement. Tasinda po will be truly empowered. Bako matabi kita gabos, pwede maging shareholder sa sarong korporasyon, sarong business model na very elitist. Hindi pong kooperatiba, hindi po para sa masa. Voluntaryo, nagataotabi ng pigaapod na advantage sa inda mga pamilya, komunidad. Araw tabi ka nagigibuhon ko. Tandaan ang mga tugang that when the economy of Spain almost collapsed in the 1980s, it was the cooperative movement that saved the country. Ako naglutupod po that this will be the hallmark of my second term, ang pag-usbong po kan cooperative movement in the province of Albay. Manungod po ini sa earth moving. In other words, ining pagkaykay kan mga aggregates dyan sa pamitisan kan bukid. Earth moving. Yan. So, nakakatabang po ini sa revenue generation kan province and at the same time, disaster mitigation. Thank you. Okay, the question pertains to number one, whether or not quarrying nakatabang tabi sa economy, and number two, kung nakatabang sa disaster mitigation. Okay, on the first point, yes, nakatabang sa economy. More than 1,000% ang nagain ta in terms of revenue because of quarrying. And I would like to say that what we have in Albay is responsible quarrying. As a segue, mula ko tabing ipaaram sa gabos that this issue has been fabricated to be a hot button issue. Maski ba ko mantabi talaga. Ngata po, dinido hapoton sa mga barangay officials na igwa naman tabing quarry sa lugar ninda who get 40% of the revenues. Sa mga LGUs, kung saan tabi ang mga barangay, like the city of Legazpi for example, igwa silang 30%. O, ang probinsya, igwa man silang 30%. Ang samuyang books po are open to the public. Kapos tabi, pwede mag-check naman sa Treasurer's Office kung paano tabi ginamit ini mga pigaapod na nakuatang tabang hali sa quarrying. So, ang problema sana po, at first blush, wala ta ang quarrying sala. Ang pag-iisip ng mga tao, dikit sana ang nagikinabang digdi. Pero po, sarupang noteworthy na mula akong itaram sa gabos, this ordinance was filed and passed during the term of former Vice Governor Harold Imperial. Wala naman po akong kahit isang input dyan sa ordinansa na yan. But at any rate, ang masasabi ko lang po, what we have in Albay is responsible quarrying. With respect po duman sa disaster mitigation, experts have said na sa nangyayari po ng mga flash flooding, etc., walang zero ang ambag po ng quarrying doon. Bagkus, nakakatabang pangani ini to clear the waterways para po mas magayon ang bulos. Then na po magkakabaw mga flash floods. So positive po yan para sa pag-abot na disaster mitigation. Kamo pong duwa parehas nang nagkapot nin posisyon sa gobyerno. Now, my question is, sa scale of 1 to 10, how would you rate yourself as a public servant? And why? Yes, from a scale of 1 to 10, I would say 8 ang sakuya na grado sa sadiri ko. There's still room for improvement. Kaya ang mula ko tabing gibuhon sa sakuyang second term, mangkaigwa kitabi kita sa Albay in Participatory, Accountability, and Transparency Ordinance. Kaya po ang tabi maaraman ka mga stakeholders, talo na po sa mga tiyo sa buhay, na igwa tabi sindang boses sa paggogobyerno. Igwa tabi sindang pirming input kung ano man tabi ang mga palisiya sa provincial government of Albay, lalong-lalo na po manugod sa social services, sa housing, sa livelihood, sa microfinancing. Ang sa ito tabi na Vice Governor, di man tabi ako naghahambog, dipisil puan, pero records would show na ang sa kayong opisina, piriming open, pirimi tabi ang bukas. And maski nga during the 3 years na di man tabi akong bigapod na poder sa paggogobyerno, di tabi ako nawara. May ibang mga tao nagpahiling sana kan nag-file na kan sa idang certificate of candidacy. Hain sinda kan nagigong pandemya. Hain sinda kan kaipuan ka mga frontliners din tabang, mga bagas, canned goods, etc. Wala po sila doon. But when I was out of office, detabi ako nagtunong, pirmi ako yaong dito po sa Albay. What more pa kung nagka-pandemic during that time? I would have been there
24/7. Arog tabikaan si Vice Governor Edsel Grex Lagman. Ano po ang specifically an sa indong estratehiya o mga proyekto na pwedeng gibuhon para sa satuyang mga empleyado digdi sa Albay para dai na sinda maghali o magpamanila pa para lang magtrabaho? Ang kahabutan po manugod sa unemployment. Natapos sa mga tao sa Albay naguduman pa sa ibang mga pick-upod na lugar or sa Manila as your question stated earlier. Ang importante po dyan, i-jumpstart ang small, medium, and micro enterprises. Paano tayo gigibuhunan? One, sinda ki prioridad in terms of requirements, tabangan sinda, number one, that's one. Number two po, microfinancing. Let us institutionalize microfinancing. Ini po, sabi ko nga I will not say something na di ko naginibuhan sa mga nakaagi kong mga posisyon sa gobyerno. Ang microfinancing po, the records will bear out, ginibo ko tabi ang nasarong napaka-importanting project sa Quezon City. Ang mga food carts, importante yung tabi ang mga tugang. Ang mga pigaapod ng mga small businesses, taini pong lugar grabe ang informal sector. Ang mga, let's say, informal sector areas kadakol dyan ang mga daiman tabi pigaapod na yaon sa formal sector. Let us engage them. How? Through cooperativism. Maging membro ka mga cooperatives, mag-iikosin ng marin na trabaho, and at the same time, they will feel empowered. Dahil na sila mahali sa Albay. They will feel that in Albay, igwa silang trabaho. Araw tabi kang kasimple, ang sakoy ang mga gibuhon. And fourth po, is to talk to the banks. Tawan tabing maray na credit line. Ini mga tius ng mga negosyante. Sa Albay, bukas na po sa mga mayaman ang pwedeng magyaman o ang kaipuan magyaman. Pati man tabi sa mga tios, so naperde sa pandemya, tawan man tabi maray na credit line. Panglima po, tax holiday. We need tax holidays para sa the poorest of the poor, para po ma-jumpstart ang sa indang mga negosyo. Ano po ang dapat i-expect sa Indo as Vice Governor kang board members and kang mga tao? Kumbaga, otherwise stated po, anong klaseng leader po kamo o Vice Governor sa board members and anong klaseng leader naman po kamo sa mga tao kang Albay? Well, ang sa kuya po na leadership trait na talagang I'm very proud of, so mga values na pig-impart sa kuya ni Congressman Lagman. It's the ability to listen, magdangog tabi kita sa mga pag-iribata. It's not to credit grab, dahil tabi kita magsabi na ginibuhan ta maski pa ko mampalan. Pangtulo po, su cooperation kay Puan Pirmiyaon dyan. As in, su respeto sa kada sarong board member. Aram tabi ang kang gabo sa mga board members maski sumakayaan po naman sa oposisyon. Dahil tabi akong binastos dyan, di akong siniyawan na tawo. Dyan tabi sa mga staff ko, na dakulong pa ako mga istorya na dangog manugod sa mga dating nagtukaw dyan as Vice Governor na pigumuda sinda. Kaya di ko madipisilan ako sa disconnect manugod duman sa openness kan sarong opisina asin duman sa pagtrato sa sadigot na tao. Importante tabi maaraman ka mga tao na si Grex Lagman po pamangkin ni Kapo Lagman. Harani tabi kita sa mga tao. We want them to know na sinda po importante. Kaya ang satuya po na leadership skill is always from the ground up. Importante yung tabi ang mga tugang. And ano pa sa question tabi nito manugod sa sarong pang abort? Sa people naman po. Sa mga tao. Kang Albay. Okay, well, basically, I've always been available. Naaraman ta na ining pandemyang ang mga nagsapar ki dakulaon na challenges, ang mga barangay officials. Kaya nag-igwatabi kitang 2 rounds ni barangay enhancement seminars and legal missions, free legal missions sa gabos na 720 barangays in the province of Albay. And pinimitabi pagkatawan in acknowledgement ang mga BHWs, ang mga frontliners ang mga tanod. Arog tabi kaan si Vice Governor Lagman sa mga Albayano. Kamatabi na duwa nag-serve na as Vice Governor and talagang kwalifikado na mamayo sa Junta Provincial. Ano po tabi, natataka mo ang kaipuan botuan sa Mayo 9. Ito nga ni election na naman, it's part of the political exercise na may mga kandidato who will resort to fake news and to propaganda. Na di ko tabi ang gigibon ever. Okay? Di ko tabi aram kung paano nakakuha ini mga araw ini mga datos, mga self-serving data. Mga tugang, in the past elections, ako tabing boto, ang pinakahalangkaw na boto na kuha din sa rong provincial official na nagdalagan. Duwa man sana po, Governor and Vice Governor. So mula ko tabing pasalamatan ang 360,013
na botantes po na nagtiwala kay Vice Governor Grex Lagman. Asahan tabi nindo na ma-improve ang satuyang serbisyo, as hindi tabi kita ma-deal with fake news. Ang satuyang opisina aram nindo dakulo ng mga testimonies. I'm a lawyer by profession. Kadakol ng mga testimonies po na mataram na duman sa Office of the Vice Governor, daing cordon sanitaire, daing mga bodyguards po, mga 10 bodyguard, daing kitang arugkaan. Kita po, makatawo ang legislasyon, aram taan gabos, mga LGBTQ, aram ninduan. So aram ko po that Vice Governor Grex Lagman is the best man for the job. Kita tabi ang pinaka-the best na para maging Vice Governor in 2022, May 9. Diyos mabalos po sa Indog Boss. Last question ko is about the Mandanas ruling. Yung Mandanas ruling, nagtaonin dagdag na tax allocation sa mga lokal na gobyerno. But may kaakibat ining trabaho na may ibinalyo na mga funciones from the national government. Now, ang question ko is, ano ining Mandanas ruling? Makakatabang sa lokal na gobyerno o mas lalong gumabat lugod ang dapat asikasuhin do? On paper, ang Mandanas ruling should be to the advantage ng mga local government units from the province down to the barangays. Ang problema, big question tabian kan mga kampiyon ta sa Kongreso, araw gini Congressman Lagman, na naging unfair po sa piga-apo din ng pag-obligate kang pondo, nadagdagan nga rin po sa pondo, pero naka-obligate na kang national government. That is not within the spirit of that particular ruling. That is why, ang question tabi nindo, with all due respect, Sir Mar, is not something that we can actually answer as local officials. That question should actually be answered by our champions in Congress. Kanakaaging budget deliberations, big question tabian ni Congressman Lagman. Kung nata po, arugaan ang pag-implementar kan Mandanas ruling, sala po. Sa Albay po, may dikit na increase. But that increase has already been obligated to many projects. So, our hands are tied. Ikwatabing kwarta, but our hands are tied. Pero sabi ko nga ni, that's not something within our realm para tawan tabi ki solusyon. Ang kaipuan tabi dyan, solusyon sa Kongreso. I-question tabian sa Supreme Court, tasala tabi ang pag-implementar ng Mandanas ruling. Thank you very much. Sa pagpili tabi din sa rong leader, kaipuan ta su leader na maski di sa poder, nagtatrabaho, nagtatabang. Bako sana po mabuwat, mahiling ta, pag nag-file na kan sa iyang COC, dipisil tabi ang arugaan na leader. But ako po, di ako madalagan for re-election if I'm not offering something new to the people of Albay. Otherwise, I'll just enjoy my private life, practice law, be a law professor. Dahil tabi kitang ambisyon, dahil kitang bisyo. Yan tabi si Grex Lagman. Ang bisyo ko, pagsiservisyo. Bako tabi ako para bulang, dahil tabi ako nagiinom, dahil tabi ako nagigibok yung malai-lain ng mga bagay na sa hiling ko will interfere with my job. Mga tugang si Grex Lagman po, tatak Lagman. Dipisil tabing pagkaigwanin sa rong ama, na pirmi ka tabing pigihiling ang mga pigigibo mo. Taigwa ka tabing mga standard of excellence sa kaipuhan mong gibuhon. Mga tugang si Grex po, yaon digdi pirme para sa Indo. Kan pandemya tabi, di tabi nindo, nungka nawara sa paghiling tabi nindo. Every day yaon tabi kita naglilibot sa mga barangay. Ang mga tao, ugmahon po sa araw kayo ni pagsiservisyo. Kaya po, sa hiling ko, dahil ang question, ang pinaka-the best for the job is no other than Vice Governor Grex Lagman.